Min şêxa delal xwe berda dinya mala mehele ku laxidîkî were lêlê. Wela min ê destê xwe veta qumça sing û bera bişko qetiya singa zer û wa spî kir. A were lêlê herî lo lo şêx delalê. Şêxa delalê ro mubarek şêx. Were wezê ravêjim xincerekî vay Heyderî bidim ser dilê xwe re binê Axlo bi qelêş Wezê temam kiro derdê kederim kesirê dilê şêxa deran Axlo jê bavê. Şemalê daye bejn û bala serê esmera Axmo pêş başê Aman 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 Ah Şeyh Şêxa delal min ê dîrê min ê dîto qasê gudiyan û kinara divê dêrê min û şêxa delal Aylê guhdarî kê were lê lê were lo lo Wela şeytan û fesadê gundê me zavê çone cem bavê min û şêxa delal Lê fesadî kê were lê lê Wela wezî şêxa delal çeplê hevûdî bigire mê hene cem hakimê êdil Belkî Xwedê jê razî bê bêjê tu cahil bûn nezanî kê wê wer were lê lê Wela îro heft salê biqedan Ji bo nawa xatirê çavê te rişî bilek Lê min ê dinya gêwir tu wa xirçwî kê wê wer were lê lê Axir lo lo şêx delalê. Thank you. Derman ez didim herê. Fitna sevara veledin gola girde hey le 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 hey le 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 Ağolo dikele ma khaqa kulu mera ko mera zedile mine pri geleki zafir وزيد يا خذ خذ شاب القابل جيلاني ببيت كل جوا كلاه أغلو دارتا يا أمان ماي أمان ماي نسل داجت Berfi samuke günü bana bavim rabniyim Ah ey le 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 ya le dıspeye maim ولدين ومولان ميلي مولا كيم سواري يسبي كميتي كمرش خبر دايم مخلا بن يا مالام آخ نسواري يالي ويالي آخ نوفت علي مايم ای کراگی خودی مراتب که توی سر باچر ساله من جوتی من کاشتر خوی کرد وكواحنا رزي كي واسي گلی مغتیا لا كودينو من الفاش لا خذا هيدو لو لو هيدو لو لو يا لوش ترهي لا ولا وزك ملك غراوي تشنو كبيسي حرامي نمردي ميرنا واقندام ولا نرجع جريد المانجي نرشي محمد. نتك وشتنو يو يو أغلو لو نتبايا واربايم بأمان ماي أمان ماي نسم ضاقيت مهلين لا بيجي لا بيجي. Emê berdewam em berdewam kin zanî ji ber mesela wext ve jî Kurdî jî nana siheta we qeş be yani ji xwe em dengê we têr nabin ev ê nebe şeva me ya yekê jî wê berdewam bike. Lê vê navberê min dixwast dîsa dubare bikim. Kekê Xêredîn mal û mezelê xwe ji me re vekir. Em bêjin mala te hezar carî ava. Û gelek spas zehmet çêbî bi rastî lê mal û mezelê te ava. Ya dî jî ez behsa tiştekî jî bikim. Niha deng kusan e dengê te çiqas xweş be jî dema tenê di şikefta te de bimîne, di gundê te de bimîne, di bajarê te de bimîne, di mala te de bimîne ew deng ji te re xweş e. Yani zêr e, hingiv e, şekir e, xweş e lê pêdiviya me Kurda. Ji vê zêdetir tiştekî dî heye. Ya ku em dengê xwe em ê bi kîjan metodan derxin ser meydanên dinyayê, ser sehneyên dinyayê. Ev jî rê û rêbazên cuda hene. Hem ji bo ku Kurd bigihîjin statuyekî da ku bikaribin bi vî rengî zimanê xwe biparêzin, çanda xwe biparêzin, divê ev dengbêjên me, stranbêjên me, nivîskarên me, siyasetmedarên me ferq nake, divê hunera xwe, dengê xwe, siyaseta xwe xweştir bikin, rêk û pêktir bikin û bikaribin deynin ser sehneya dinyayê. Riya herî baş jî helbet hûn zanin medya ye. Medya jî propagandekî mezin e, divê meriv bikaribe bi kar bîne ji bo ku Kurd bigihîjin statuyekî divê medyayê, here sosyal medyayê baş bi kar bînin. Ez bawer dikim niha nav me de Sîrt 24 heye, ew jî mehane digihîje Sîrt 24 mehane min bi xwe statîstîkê wê nêrtine. Mehane 100 milyon car rûpelê wên tên tikandin. Yanî tenê ez behsa Instagramê dikim, min statîstîkê wê dîtine. Mal û meselê Kek Ahmed, Kek Yusuf ava be ked û xebatekê mezin dikin, lê ew jî ji hêla reklama xwe ve vêca mutewazitiyê dikin. 100 milyon, yanî ez zanim hinek reklama jî werdigirin, ez vêkê zanim, lê 100 milyon rûpel di bajarekê Sêrtê û Botan û Kurdistanê bê tikandin, ev jî serkeftineke mezin e. Mal û mezelê wan jî ava, ewan jî piştgiriyekê xurt dan me bo ku dengê me bigihîje gelek deveran, wê bigihîje jî helbet. Lê vir de tiştek dî heye, yanî em dengbêjî jî wisa ne, yanî tu mala xwe de tu çiqa dengekî xweş bî, tu çiqa bêjî ez siyasetekî baş dikim, tu wê nikaribî bigihînî ser siyaset, ser meydanayekî Parîsê, Londonê, Washingtonê, tu mala xwe de dimînî, tu wê nikarî tiştekî civaka me re, yanî civaka me roj tê 1 milyon insan top dike derekî. Selam aleyküm. Vêca wezîfeya me jî ew e ku em bikaribin em serkêşên civakê, ji nivîskara bigire heta siyasetmedara, stranbêja, medya Kurd em bikaribin propagandayekê xweş bikin. Helbet bi kar û xebata xwe, yanî propagandayekê vala ji xwe çênabe, kar û xebatekê vala ji xwe çênabe. Loma şevê wisa gelekî girîng in, mal û mezelê wan ava be wan dîsa hatine. Vêca gotinê dirêj nakim, ez ê behsa tiştekî biçûk bikim. Ji bo ku muzîk pêşdetir biçe, bo ku meriv stranekî xweştir çêke, pêdiviya me gotina heye. Gotin berê di berîka dengbêja de bû, lê bo ku di nava me de gelek dengbêjên, stranbêjên modern ên wekî Ciwan Haco derkevin, pêdiviya me vêca ên ku dinivîsînin hene. Ji wan re helbestvan dibêjin, helbestnûs dibêjin. Di nav me de Kek Baqî Berûkî jî heye, ew jî helbestên xweş dinivîsîne. Helbesteka wî jî vêca hûn dizanin birakî wî Seyîdxan Sevînç jî ew jî em pê gelek serbilind in ku dengê wî niha bêtir belav bûye. Vêca helbesteke wî jî niha bûye stran. Vêca Kek Baqî tu dikarî wê helbestê ji me re bêjî? Di hişê te de çiqas hebe? Ew helbest mamoste em yekî dî bixwînin baştir nabe. Ê yekî dî bixwînin. Ew niha dest min de ne amade ye. Ê yekî dî bixwînin. Yanî min dixwest behsa qedr û qîmeta vê meselê bikim. Çiqa helbestekî xweş hebe. Baka me. Yanî bi vî rengî silavekê em bişînin Kekî Seyîdxan re jî, mal û mezelê wî jî ava, dengê wî xweş e. Û tu wê helbestekî dî re xwe ji me re bixwîne. Mala te ava serî de em dixwazin spasiya nivîskar Kek Abdullah Koçer û xwediyê malê Kek Xelîl û hemî hevalên me yên dengbêj bikin ku ev şêva xwe ji me re amade kirine. Ez dixwazim wisa biçûk derheqê dengbêjiyê de di sê gotinan bêjim, piştre em derbasî helbestê bibin. Berê xwe here vebike. Bi rastî dengbêjî di çand û irf û edeta me yê Kurdî de cihekî gelek girîng dike. Em dika bijîn bingeha çanda Kurdî ye. Ez bawer nakim ti milet nav miletê dî de tiştî wisa hebe ku hezarê salan e wêjeyek wiha kevnar û neha binivîsîn bi devkî heta roja me ya îro hatibe. Yani var ki nam milletê tu dünya de tişkî wisa hebe. Yani hezarê salanê nehatiye nivîsîn belê bi devkî heta roja me ya îro hatiye. Na hin gotinê nav dengbêjê de stran dengbêjê de hene ne xêra wan biyan hema gelek ew gotin ji bîr kir. Mînak Mamosta Ezedîn bendî stranê got di gotinê xweş de derbas bûn. Got sosret. Gotina sosret ji dengbêjî heta roja îro hatiye. Gelek kewabekî wateyû nezanî sosret tiştekî qebahet ecêb e. Ecêb e. Yanî saya dengbêjî ev gotinên wiha xweş heta roja me îro hatine. Belê ez zehf dirêj nakim em ê derbasî helbesta xwe bibin mala we hemî ava. Başkan gerêwe divê Mehmet Qaysî be. Nika em ê paşê bersivê Ev vêga gero. Kerem ke. Daka me gelekî silava bike û em hêvî dikin rojekî tu jî vegerî ser karê xwe û tu ji me hemiya re xizmetekî mezin bikî ji bo dengbêj û nivîskar û stranbêjên Kurd. Em jî li benda wê mizgîniyê ne înşallah. Gelekî sipas, ez we pîroz dikim, ez şevbêrka we jî pîroz dikim, ez gelekî keyfxweş bûm, ez silavê xwe yek bi yek ji we hemiya re dikim. Hevalê ku ked û emeka wî jî çêbûyî ez spasiyê xwe ji wan re pêşkêş dikim. Ez bawer im înşallah ev demê pêşiya me de ev program were kirin em ê gelekî niha pê kêfxweş bin û ji bo ku were çêkirin jî çi ji milê me bê em amede ne dîsa ji we re jî em serkeftin. Tu sax bî em ked û xizmeta te jî zanin. Hevalê me hemî jî silava dikin mî nexweşî ji tu jî silava bike civata xwe. Ser serê min ser çavê min. Tu sax bî. Ser çavê min spas. Hêca bibore biborin ev cana wisa çêdibe kek Baqî gelekî bibore lê ev bû îstisna ji ber ji ber çi ez jî qîmet bidim tiştî wisa ji ber ku siyaset jî wisa ne em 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 cana rexne lê dikin lê girîngiya wê jî çi ye dema hukm bikeve destê Kurda dengê me dengê nivîskara dengbêja Stranbêja wê bigihînin vê cem milyonan gelekî girîng e. Ji kerema xwe re tu wira wisa berdewam bike bibore. Diz ketine li nav rezê min, wêran kirin dehl û werzê min. Gura talan kir berx û pezê min, bes e felek çi ji min dixwazî? Dizê min ne yek e, ne yek tenê ye çar in. Her çar jî hov û wehş û neyar in. Lê ez çi bikim bi wan nikarim. Bes e felek çi ji min dixwazî? Ma ne bes e ev qas bêmirazî? Sal e dikim hawar û gazî. Jiyanan borî belengazî. Bes e felek çi ji min dixwazî? Te li min wêran kir gund û bajar, Li kûlanan bûm wek jar û hejar, Dîsa diqirim her wekî her car, Bes e felek çi ji min dixwazî? Ji te ne bihêvî û gazgaz im, Ne parsek im xêr ji te naxwazim, Wek her kesî mafê xwe dixwazim, Bes e felek çi ji min dixwazî? Te jiyan li min kir wek zindan, Bela bûm li nav bajar û gundan, Ketim destê bêbext û nemerdan, Bes e felek çi ji min dixwazî? Dibê qeder guhê min bang daye, Çima jiyan li man giran biha ye? Ev e sedsala dewran wiha ye, Bes e felek çi ji min dixwazî? Ez jî nexşe me ji nexşê Xuda, em tev afirandin ji hev cuda. Her miletekî navek jê re da, bes e felek çi ji min dixwazî? Kurd in ez, xwedî dîrok û destan, navê welatê min Kurdistan. Çima îro mame li bin destan, bes e felek çi ji min dixwazî? Baxî beste cerg sot ji derda, Lanet li zalim û nemerda, Mala xayînan xirab e li ser da, Bes e felek çi ji min dixwazî? Mala xayînan xirab e li ser da, Bes e felek çi ji min dixwazî? Xwazî bila keksekî ji me re heyranok payîzûkekî bêje di repertuara te ka çi heye. Em wisa dorê ve vêca biçim. Baş e kek Zekî tiştek yani yani ê min tercîha min ez dibêjim şexsî eger hebe eger tune be tiştek dî bêje. Heyranok payizokek. Ez dibêjim bila Şahîno bêje. Şahîno ne payizok e? Neka yani ew xwe bila tercîh bike. Şahîno xweş e. Baş e. Ama bila ji bona xatirê Sîrt 24 haber Sîrt 24 bila Şahîno bêje. Ey baş e kerem ke. Belê çend hevalar gelek li ser dengbêjê ser hunerê gotin. Ez jî piçûkayî bi dengê rastî Cemalê Mihê ez hinekî dibêjim ez kam mezin bûme. Xwedê rehma xwe lê bike ya Rabbî. Amînê me teva. Bavê me heca qasê tê wî daniya lê bes min tiştekî jê fêm nakiya. Tenê min guhê xwe didayê lê min nizaniya çi dibêje. Sal û dem ser re bûyî heta ku ez jî min karê muzikê kir, hênûka min jê fêm kir. Niho kenge ez xemgîn bibim gelek Cemalê Mihê guhdarî dikim. Kek Zekî rehma Xwedê li wan be do şev me vîdyoyan guhdarî kiriye ya rehmetî bavê te û Cemalê Mihê û stranbêjê me yê Şirnexê Ehmed ji me re vekir ji xwe ez yanî ji min re ev terapî ne yanî zanî ji min re weke dermanê herî mezin e ez van guhdarî bikim 24 saet kerem ke. Belê em jî wera strana Şahîn û strana Şahîn û jî çend miqama tê gotin. Milê Botan, milê Amedê hinekî bijî navbira her kak girtiye. Ay Şahin ay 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 Şahin ay Ay Şahin ay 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 Bayzam hayatı elmasare ay ay Demini sahara teresime vay Bay çinol azaram ay De ço şahinime perçini de kızı bire kodamam ay ay la vay وإذا بلا كركي تكر مالا حسن علي لبوز قرايا كل كلي دانا مجنون بلا شاين من دلالي ولا من كولي خبر كاتي قبضة سنجي خدا برين دارا يا يا هلو هلا مالا بابم شاهین Ay Şahin ay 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 Zıvıstanım hayatı eyvasarı ay Demedi kadu kuluga namana zudana kodadana beri ajeri ve hayvanı heline kula çekti Vay şahin o teve pişta xwe kendana bu kaçan da çeni be tabi xemna keza bu kanye be ay ay ويلتني بيجك حنكري وخانم ادري تتسمي كيكلو اخ هيلو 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 مالا بابي مشاينو. Çayê min çayê cotîye Wêre bibirî ya serê hênîye Ew çiyayê min çayê agerîye Kewa gote birî ya serê hênîye Laleme yarê min o te Laleme yarê min o te Ez tu jî ne yarê hênîna xwe Ez tu jî ne yarê hênîna xwe Axmedana kewa dil û jaro weza Axmedana kewa dil me kulo weza Ne yarê min o te kewa piro Ne çira min o te kewa piro. Heta kengê jar û nezamî dibe tîr û kevanê nêçîrvana bî. Heta kengê jar û nezamî dibe tîr û kevanê nêçîrvana bî. Qeqeba xapîno neke hawar, gaziya xapîno gel neke hawar. Êdî em ribatê gelê xwe bin, êdî em ribatê Rebbê xwe bin. Axmedana kewa dil û jara weda, Axmedana kewa dil ve kula weda. Nêçira min a te kewa pira, nêçira min a te kewa pira. Spas. Bêje lêşî ew kî mereq dikir yanî niha kek Seîd ziman mesela ne ser xwe be wê çawa dengbêjiya wê çi be wê çawa stranên wê çi bin yanî tu ji xwe em hemû zanin em te jî nas dikin tu mamosteyê zimanê kurdî yanî têkiliya têkiliya ziman ey tu tam ders didî zarokan em vêkê zanin lê têkiliya ziman û dengbêjiyê çandê çi ye tu dikarî wina sê gotine ji me re bêjî ji kerema te re. Belê ez sêrî de hewa hemiya silav dikim bi dil û can. Ev ji bo keda Abdullah Koçer jî em spas kîl dewletin biyanî dijî lê belê deng û hêz tê me li dewletin biyanî jî têne ziman. Ji bo hişmendiya wî ya kurdewarî jî em spas dikîn. Belê yanî ziman rihê netewkî ye. Em dibêjî ya jana slogana em dibêjî bê ziman jiyan navê, heqeten jî bê ziman jiyan navê. Çaxê ziman tine bê dengbêjî jî çênabê û netew jî çênabin. Ji bo wê ziman hemû tiştê me ye, rihê me ye. Em ji bo wê em le banga xwe jî dikî, bangawaziya xwe jî em gelê xwe jî dikî. Bila ev zimanê şêrînê 5000 sala ji holê ranebê. Yanî zimanê Kurdî gelek dewlemend e, gelek şêrîn e. Ji bo wê Saeta te xweş be. Niha em jî bi rastî serbilind in mamosteyên wek te ji ber çi? Yanî wezîfe ser milê me hemû ye. Em tenê zarokekî ji ber pêla asîmîlasyonê rizgar bikin Ez dibêjim welatparêz yanî di mal de an jî heta saziyekê. Wela wezîfeya welatparêziyê a herî mezin jî ev e. Loma ez girîngî didim û yanî du sê gotina dikarî behsa ew ka xwendekarên xwe wan bikî. Yanî çi zoreyê hene, çi rehetiyê ye, çi gazinca dikin ji te, tu çi ji wan gazinca dikî? Belê mamoste, mixabin yanî sed mixabin em vê jî bênî ziman. Mûl welat kî devê û mû zimanê xwe nizanbê. Yanî ev heyfa herî mezin jî ev e. Em jî wek saziya ziman a Botanê wek hevserokên me jî li vir in. Ez jî wek mamoste zimanê kurdî dildarî û endamê şaredariya meclisa şaredariya Sêrtê jî. Em. Dixwazî gelê me xwedî saziyê xwe derkevin. Taybetî jî saziya zimanê kurdî ya Botanê. Te em niha weşana zindî de ne Kek Baqî, Kek Yusuf em bangî gelê Sêrtê derdorayê bikin. Dê û bavên delal, zarokên hêja ji kerema xwe re ev wekî şîrê dayikê ye. Biçin Navenda Çanda Botanê a li ser kolana Gureşê fêrî zimanê xwe bibin, ew ê alîkariya we bikin. Bê pere ye kursa kurdî, bê pere ye. Ji kerema xwe re fêr bibin, biçin qeyda xwe bikin û yanî ev teyî carna mû zimanê me vetê lê ev wezîfeyeke ser stûyê me hemî ya. Kek Seîd karî du gotina ser zêde bikî keremkê bêje. Belê, ez jî dîsa vê bênim ziman. Komela me ya ziman û çandê ye. Em benda gelê xwe ne. Bila werin xwedî zimanê xwe derkevin. Çawa te anî ziman mamosteyê me yê dijî hene. Ji heftê heta heftê salî dikarin werin qeydê xwe çêkin, hînî zimanê kurdî bibin. Çawa te anî ziman, bê pere ye, dildarî em didî û ez keyfxweş im jî pola zaroka me veke kekê Abdullah Koçer. Ew zaro jî çiqa em bêjî Dibistanin tirkî de jî perwerde dibînin lê belê çaxê hatin rênîn wê zimanê yê wa xwe heye yê ew aydê wa ew dildarî ket dilê wa jî lê mixabin dibistanin tirkî vebîn me navber dayê lê belê ez bawer im dîsa navberê de em ê dîsa ji bo zarokên xwe jî dîsa pûlê xwe vekin. Çawa te bang li dêbava kir ez jî dîsa dibêjim belkî derfetê me yê em bêjî îro zimanê kurdî bivê zimanê perwerdê tine lê belê ti asteng ti mefte ti kilîd nikarê zimanê kurdî şolê rakir mala me de em dikarî mala xwe de zimanê kurdî biaxivî em dikarî cemaetên xwe de zimanê kurdî biaxivî em dikarîn civînên xwe de zimanê kurdî biaxivîn ji bo wê Banga min ji hemû gelê me heye, xwedî zimanê xwe derkevin, ez dîsa zêde demê hewe negirim, yê ku bî sedema vê civînê vê civakê me kiriye ji hemû we re spasiyê xwe tênim ziman, dengbêjin me yên qedirbilind jî bi salan e, ez dîsa kurtesî vê bêjim, wek dîroka me ya kurda de mixabin nivîs piçek kêm e, Em êşa xwe, kedera xwe, kulên xwe, keyfxweşiya xwe riya dengbêjin delal em tênî ziman û heta 5000 sal e heta îro jî hatî em dengdarê dengbêjê xwe ne jî nehiştine ev zimanê şêrîn ji holê rabê. Ez dîsa ji bo wî keda hewa hemû wan spas dikim taybetî jî ji bo wî sîr 24 û temaşevanin wê jî ez silavê xwe pêştiye dikim bimênin xêrê de. Tu saxî, seheta xweş be. Min xezalekî di nav gula dil meşiya Carek min zifirî cigerim heriya Aqil serê min çû çongê min hejiya Aqil xezalî wez kontenekî diva Aqil serê min çû çongê min hejiya Aqil xezalî wez kontenekî. De xezalî ev çi halî cezayê min te hez kiribû ev xwe daye derd û kulên te tev mala min maye bêje xezalî ev çi cefaye Derd û kulên te tev bira min maye bêje xezalî ev çi cefaye. Te derdê min giran kir mîna ewrê tarî Brûskê lê weda gir be wetanî Te porê spî kir dawî emrê min anî Ez ji bo mirî me qey tu nizanî Te porê spî kir devê aviyên mayî Ez ji bo te mirî me qey tu nizanî. Deng li dinê be hêvî dikim em sal pêş de em kaseta te jî bînin CDya te bînin em klîbê te bînin ser medya sosyalê jî dengê te xweş be û tu temsîla jinên Kurd ên Botanê jî bikî û saeta te xweş be vêca kek Hesen em ê em ê wisa lêxin û wisa min biçin cem wekî tu yê te mesela ez carna ez mesela rihê nivîskarî û rihê dengbêjê carna didim ber hev ez dibêjim ku carna mesela ez çîrokekî xweş binivîsînim wê şevê ez xweştir radizim. Ê ba dengbêje ba wê jî wisa ne mesela hûn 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 stranên xweş bêjin wê şevê hûn xweştir radizin. Yani ji bo rihê wê ew jî ew jî wisa eyn eyn tişta an an tiştek din e yani. Wê mamoste ya em xweş bêjin nebêjin wê şevê xweş dirazê. Piştî me kê henek çi be? Na na kêfa kêfa me jî henek e. Yani xweş be ne xweş be xwe me te xweş. Ama hesî tune be. Baş e. Ka tê stranekî şerema te re tu yekî çiqa kevir pêş ew qe kêfa me be. Baş yani xwe em bê strana Hesen û Lolan bêjin li ser miqamê Ozan Maruf. Senet xweş. Ê min ê bişit. Ê çawa çawa ser çawa kerem ke. Hesen û Lola û şewitiya golê bişewite ji xema dilê min û te re şîrîn e. Mîna nîşekê. Xorta bendê mala Mahmud Begê rabûne jê barda li dêrê dîwanê. Lo mişewrekê. Bekirê avê bi sêdenga bandi kir digote Hesen û Lolo. Min sonxwariye terka şewitiyan golê nadim hetanî fermana min ra nebe ji Şam û Heleb ji Enqerê. Loj Diyarbekir. Ah delilim ya de Sefilim ya bol vez firarım. Ezen ol ola şevut ya gole bişevut ne ji xema dilê min û te re ay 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 lo xweş seyran ew. Xort û bendê mala Mahmud Begê rabûne jêvarda li derê dîwanê. Elol hemşêvyanê. Bekirê axê bi sêdenga bandikir digote Hesen û Lolo. Misoxorê terka şewitiya golê nadim hetanî mêre nekujim cenaza bêxê. Em lo qesab xaneyê wax delîlim yadê. Ez delal û law şewitiya golê bişewite jî xema dilê min û te Lo berî vayê Xort û bendê mala Mehmûd Begê rabûne jê vala li derê dîwanê. Elo Xweda li navê Bekirê avê bisê denga ban dikir digot Hesen û Lola Min soxarê tirga şewitiya golê nadim hetanî nekujim xal û xwarzî. Elo kure bavê wextê lîlim yadê. Sê film ya bu الوزر مليار غزول خوشين من باقيش نزوزا من باقيش نزوزا يا باقيش سرمين هدي yorgana vay dost باقيش سرمين هدي yorgana vay yar derdi heviyelo Hadi hadi. Yar babejin sermin Heta sira dost babejin sermin Heta sira Yar derdi heviyevrum Eşaf sira Dost derdi heviyevrum Jana sira Merhaba. Ece kam dîsa biçin biçin çiyayê Şêrwanê. Em biçin Ka li wan çiyaya çi heye? Ka agir germ biye. Na. Min got ka agir germ biye hinar çêbûne. Hinarê me pirên mamoste mixabin mabin barajê de baraj avêtin ser gundê me. Yani li wir stran ne ku ser hinara dibêjin, ser hejîra dibêjin. Na. Tiştê wisa ne ji ber yok hinarê Şêrwan pirin zanî. Na Şêrwan stran tune. Bu belki Sorun işte. bu belki tişt e. Her konunun ne güzel. Böyle stranê kê miş kelime xwe re ji me re bêje. Ageden ol Elo elo geden ol Gede hayran xereşim şevtey Elo elo bak bine Gedeke misvare bozeke Elo elo derdekine Gede hayran müşteri ne got Mudrebine be malamam be behtey Elo elo müşteri. Gede lo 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 gede lo lo Gede heyran ki çi bêje bila bêje Ez nabêjim lo gedekê min xirabey. Were gede lo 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 gede lo lo Gede heyran bena gede ke lo lo dara çınare Gede heyran singu beremiş gede kemra Eloy loy berfa qerej daxe Gede heyran müştere ne got Midrevini ne be malamo be Eloy lo müşterisine Ay gede lo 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 gede lo lo Gede heyran ki çi bêje nabêje Ez nabêjim lo gedekê min xirabê. Dengê we gelekî xweş dibe. Kek Xeyalî tu tu bixwazî tu jî tu jî sê gotina ji me re bêjî. Stranekî nebêjim. Ez behecim. Çepikekî xurt jê re lê bixin çerek. Deka xweş bila ji te re çepik. Tu nabêjim. Ez nabêjim. Ez ê tiştekî bêjim. Tu ji ber min vebêje. Nevêca nevêca zanî nem em nivîskar ji xwe belê xwe her tiştê din em nevêca kê xêredî baş e ne tu ji me re ji bo xêra civata me tu pêkenokek jî nabêjî henekek laqirtiyek Seyda me got telefona kîlo de kîlo bibêje. Lê nedaya min. Lê da min got keyfa xwe got va batkî. Batkî te vekir. Ne min got va bat batkî û çi dibêjin. Min got yanî Min got vekir te vekir. Tu gelek tu gelek herêma mayî tu xerza û bota û şarê yanî ma pêkenokeke te ya herî xweş kîjan e? Kare tişkî bêj. Tu tiştka min tune. Ez ê barê girme ser. Ez tişta tinê re karim bêjim. Ê ma hema hesêb ke kes li vir tune. Hemî li vir. Çavê xwe bigir kes Ca nexwe Acî got va baş. Yani teyî ji ber em ji ber wextê xwe em ê kêfxweş me te pêkenokê ji me re bigota. Lê niha nexwe em ê werin deşta torê dîsa zanî. Deşta torê. Erê maşallah yani kurdê ka çi Türkiye te yani dema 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 dibe cotme gundê torê hingê çiqa çiqa gur û boş bûn zanî. Gundê wa meşhûr e. Çi yani hingê zarokatiya te de miwêlê hingê zarokatiya te de şevvêrkî wisa gunde her yani yê we ka ka behsa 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 şevvêrkî kî bike çawa çêdibû we her şev çêdikir Heftî carek çê dikir, mehê carek çê dikir. Çawa bawka we? Şevbûyîn hem çûne malê camêrekî top dibûn, hemî ji xwe re dişexilîn, gusîlgem deyistin, hineke stirandin. Şevbirkê me ew bûn yê gunda. Her roj bijin malekî bûn enê. Yanî hûn hûn heta berê şevbirkê we stiran dikirin, henek dikirin? Heta me dawadekî şevê min diman 12 yekî diman dihatine malê mesela. Yanî tenê tenê kalepîr bûn an ciwan jî dihatin, dayikê me jî dihatin, hemû dihatin yanî. Herkes dihatin. Bavê me hemiya hemû. Ew çanda kevnare teslîmê me kir, ne weye? Belê. Yê bêje diya min bavê min urf û edetên Kurd. Ew çanda dayikî kevnarê. Ez jî salan e wisa stran bi xwe xwe dinivîsim, muzîk çêdikim li gorî wê. Yê gelerî jî ez sahnê geriya min hinek berhev jî kirin. Rojek ez wisa malê. sebra dilê fêde Derdê keçkina bijim du çavê şer nixume Ninazo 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 Zanî çawa kir em ê bi helbesta kek Zekî madem daxwaz Balê Hacî Abdullah hatiye. Merhaba, xêr hatî. Xêr hatî, xêr hatî. Em ê em ê na gerînekekî em ê na erkekî bidin civatê û piştî wê tu xwazî tiştekî bêjî tu bêjî berê gezanê hevalên dostan em ji xwe civata we dengê we hebûna we ken û dilê we em têr nabin. Lê teyî realîte jiyanî jî heye em ê hevalê me diçin ser karê xwe. Ez ê spasiyê xwe bikim, ez ê biqedînim paşê kek Zekî wê helbesta xwe ya ne ewî ewî behsa te kir te Zekî ji ber wê kir min ew kir. Ferq nake, ferq nake. Tu wê helbestê biqedînî û piştî wê Hûn bixwazin yê berdewam ke berdewam ke yê diçe diçe yê dimîne dimîne yê tiştekî vedixwe û dixwe vedixwe ser sera ser çava bi vî rengî em gihîştin dawiya bernama xwe em tabî jê têr nebûn. Ez şexsê xwe dikarim sê roj û sê şeva guhdarî bikim dengê we her li dinê be dengê we 1000 salî hebûna we ez gelek kêfxweş im yek yek Mal û mezelê wê ava be. Bila bibe xêra hemû miriyên me û hêvî dikim bi xêra we, bi xêra dengê we zimanê me, çanda me, stranên me, civatên me pê gur û geştir bibe û bi vî rengî hevalên delal ên li ser medya sosyal jî me temaşe kirin. Em ji wan re dibêjin spas, hêvî dikim hûn jî xwedî Ziman û çand û şevbêrkên xwe derkevin, mal û mezelê we jî ava û ji Sêrtê, ji Sêrta delal, ji milekî Botan, ji milekî Xerza, ji milekî diçe heta Serhedê, ji milekî Torê, me hindik ma me ji bîr kira, Torê zoka aciz dibe zanî. Ca mal û mezelê we hemî ava, hemû.